Haragowe umuntu azimiza impumyi. Nari murazi ico arico? Wewe uri umurongozi, ni wewe Imana yari yagize ko ari wewe babonera ukabarongora, hanyuma rero ucibacisha mu nzira y'ikinyoma, inzira mbi. None ntiwumva ba bandi bari inyuma yawe ntibabona, nibo bababonera, none ubajanye mu nzira itariyo. Uragowe, haragowe umuntu azimiza impumyi. Je ndiyumvira yuko abakozi b'Imana bomenya nabo icyo bakora muri iki kiringo turimo. Harageze yuko tumenya icyo turi. None mwasigura igituma amashengero yabora amadini arankana, ugasanga aranebagurana? Twese turi ku ijambo ry'Imana. Kugira amadini menshi, kubona hari abamenyeshamana benshi bose ariko bigisha ijambo ry'Imana, turahiriwe cyane, kuko nta ntama n'imwe izimira. Iyo igize irashwiragira, ihura n'uwundi, waja hariya ugahura n'uwundi, waja. Urumva birabereye ko turonka abamenyeshamana benshi. Ariko amacakubiri, murabizi yuko na Yesu ariyo ya mbere yagwanije. Hanyuma idini riruta irindi, murazi iryo ariryo? Ni iryitaho imfuvyi n'abapfakazi. Harya umuntu atagirira ubutungane imfuvyi, ntagirire ubutungane abapfakazi, abahumanye. Paul muribuka ko nawe nyene yasanze bacanyemwo, ngo bamwe ngo turabo kwa naka, kwa Cleophas, abandi ngo turabo kwa naka. Murabona ngene yagowe nawe nyene, ariko arabunga mu gihugu. Rero Imana yamaze kwifatira, kirazira ko tubona amacakubiri hagati mu madini, tukaza tubona mu ishengero bariko baragwana. Yemwe, je nimumbwire, uwo muntu yigisha ijambo ry'Imana agaca akubita ikofe mu isengero, uwo muntu ni umuntu w'Imana gayera? Oya, je nimumbwire, ukagenda mu isengero ugiye gutuka abapasitori, ukamara isaha yose mu isengero uriko wigisha abakirisu kwanka banaka, iryo ni ijambo ry'Imana gayera? Ndababwire, muri iki gihe twinjiyemo, mutangure mugire umutima w'ubuntu mu abantu, mumenye ko turi umuryango umwe. Jewe ku bwanje mbona leta mvyeyi itoza irakira amashengero ariko arajyana, kuko ntisaba ijambo ry'Imana. None twakira amashetani? Mbwira ingene wotegura gutera grenade mu isengero, ugaca uza ngo ugiye kurondera ministre de l'Intérieur ngo agutunganye. Urabona ngo twebwe abakozi b'Imana cyangwa abakozi ba shetani? Jewe ndazi yuko hariho amashengero maze guhanura ka muntu, nkababwira nti: "Mwebwe icyo mbona, kubona murinze mujyana, shetani yinjiye. Mwese mupfukame hamwe, uko mwankana mupfukame hamwe imbere y'Imana, mwese muvuga ikintu kimwe imbere y'Imana, izobaha umuti." Muga ntibemera, baraba aho batakiyaga, ari abantu bose bari bisiga ijambo ry'Imana. None ko turi abana b'abantu, twakire nde muri abo babiri? Twakire nde? Twakira nde? Tumenya gute mwiza na mubi? Murinze mugwanira mu isengero, mwese mwakoze amakosa, mwese mwayakoze, nta mwiza arimo, kuko ari gupfa umuvuga uti: "Reka je ndazi Imana izokwihanira." Muribuka wa muhanuzi mupfumu yabwira Mwezi agira ngo abanyamisiyoneri imugera yagira agwane nabo, hanyuma aramuhanuza, acavuga nti: "Bareke, nibaba ari ab'Imana, atari ab'Imana, Imana yonyene izobiyirukanira." None kubera iki haburamwo? Ni umugani utaryoshe abantu bakunda kuvuga ngo imbwa yoba imwe. None ko yabaye imbwa, nawe uca uba imbwa. La meilleure guerre, c'est éviter la guerre. Mbwira ingene uri umuntu w'Imana udashobora wewe umwe aguhaye ingwano nawe ukamuha amahoro. Uri umuntu w'Imana gute? Murinze mutana mu mitwe, mwese muraba shetani. None muca mwiruka ngo leta tubaguranye twebwe abakozi b'Imana, canke tubaguranye twebwe abakozi ba shetani? Ico kintu mukimenye. Amashengero, ntidushobora kuvuga ngo turiko twubaka igihugu c'Imana, abahanuzi aribo ba mbere bariko bereka abo bahanura inzira mbi, inzira yo kurwana, guterana amagrenade, kwankana, tukabibonera mu bakozi b'Imana. Abakozi b'Imana nibaduha akarorero, atari ivyo icicaro c'Imana ntigikomera mu Burundi. Kuko burya je naravye neza, nta mwami yigeze aba hatagira umuhanuzi. Yama afise umuhanuzi impande yiwe, kandi umuhanuzi siwe yari umutware. Umuhanuzi yari ajejwe kuraba kw'inzira umwami ariko acamwo ari inzira y'Imana, akaza aramubwira ati: "Tugire uku, tugire uku." Urumva ko na Mwezi yari afise umuhanuzi w'umupfumu, amubwira ati: "Niba bataraba Imana, izobiyirukanira." Yabivuze uko nyene. Nta mwami rero atagira umuhanuzi. None tuzogira abahanuzi bandega basha? Tuzomenya mwiza arinde? Tuzomenya mwiza arinde? Umwe wese aca ashaka kuba ari umwishikira ku mukuru w'igihugu, uwundi aba umwishikira, uwundi aba umwishikira, bagaca bakubwira imvugo zibiri. Umuhanuzi abarinde. Nagira ndababwire, musenge cyane cyane rwose, musenge amashengero yanyu aze mu bumwe, musengere ubumwe mu mashengero yanyu, musengere ubwo bumwe, kuko ahandi hoho Imana muriko muragirukana. Ariko ntizokwemera kugenda dufise leta mvyeyi iri kugenda mu ijambo ry'Imana. Izoteba iduhebeza. Imana ntiheba, ntiheba. Umumenyeshamana niwe yarajeje kwigisha Abarundi ingene twokwigenza, ingene tuba abantu, kugira dukorere mu ishaka ryayo. Mwebwe mwari mujejwe twari mwe musabira abakuru. None siko Tito yabivuze? Soma, soma mu cete ca mbere ca Timote 2, umurongo wa mbere n'uwa kabiri, twumve, kugira tuze turavyumviriza ivyo tujejwe. Uko abantu bakwiye gusenga. Imbere y'ibindi byose, ndabahanura kwingingira abantu bose, kubasengera, kubasabira no kubashimira Imana, kandi cyane cyane abami n'abashizwe hejuru bose, kugira ngo twame mu mahoro, dutekereje, twubaha Imana, turi inyankamugayo rwose. Amen. Cyane cyane abami n'abashyizwe hejuru, kubasengera, ibyo sivyo mwari mujejwe? Mugabo hariho abigisha kugambarara, kugumuka, barya ni babi. Mbe mwari muzi yuko n'ibintu rimwe hariho abariko barabigaya ubunyene, kandi b'abakozi b'Imana, abamenyesha abana ubunyene bariko baragaya ibiturimwo nyene aha? Ntubona ko turi kumwe twese ga kandi binezereye? Aha hariho abandi bariko barabinegura. None n'abakozi b'Imana abo? Nagira bavuga bati: "Turatomboye yemwe ko turose indongozi z'abasenzi." Kera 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 ubaye umurongozi wamenga ivyo gusenga biciye bihera. Mbere genda muraba amashure yitwa ngo nay'intwaro. Era kera wamenga uriga kwa musitanteri no kwiga kwa buramatari. Amashuri mwene ayo umwe azokumviriza bayita amashuri y'abazirarumenyetso. Nuvuga ugiye kwiga ivyo gutwara, ivyo gusenga ni kwaheri. Jewe mbere nize kuri Athénée, batwita ngo Abatene. Yowe n'abapagani bakame, Athénée niko batwita. Ishuri zose zaba ari za leta bazita ishure z'abazirarumenyetso. Ni ukuvuga umuntu abaye umukuru yaba azi ko gusenga kwahera. Ubu rero turahiriwe ko mu bisanzwe abamenyesha amana bari guca banezerwa cyane, bati: "Turatomboye, reka rero tubafatira ahanyene ntibatujane." Mu bisanzwe bavuga bati: "Tubafatire aha ntibatujane, ko tubarose." Badusengere, bavuge bati: "Yo, turahiriwe mu Burundi." Muga tubivuga gusa kugira ngo abakuru batubone neza, ntitubivuga iyo turi muhira iwacu.